Bah, ini nyari kerum yang jadi su, kena jadi su sedai tak apa pun sesan nasah nak di perambai tengok kini. Jangan kena video ini, lo kena nang mengerikan bom-bom tengok kini, ambil cumbu timbu inda, jadi ni dia ambil perwat nasah berapa belau, kai median tipi, ni dia ambil ka ruk-ruk hein, dari temai robah bu, robah yang lain. Ok, trên nó không có bấm non mê điên bỏ dưỡng. Thì mới kia dưỡng chế phụ rồi nì ông bị đâm nạc ca này ca rụng rụng đầy thamay được bỏ phụ ở đâu phải tùy bí. Kìa dưỡng rì rộp ông bị phá bị bạ này ca rụng rụng đầy thamay. Thà nó bê đầy dưỡng rụng rụng đầy thamay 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 thamay. Thà dưỡng thầy chú bị bắt rồi anh là phá bị bạ anh là. Thầm rộm thầy rộng khởi nơi vậy đầy thamay thamay thamay. Thì mới kia dưỡng dụng đang ông bị cô bấm non đầy phụ ở đâu kháng ca. บุ้ยการรุกรุกทมทมเป็นในเยี่ยมปีการรุกรุกทมทมนักท่องการรุกรุกทมทมติดตามพลอยอันเดียดอยวาโกเดวาสโกเดกามาเจนี่คือจิตโลกวาสโกเดกามาคือการบันรุกรุกโลกวาสโกเดมากามานั่นคือจีจุนจิตปอดกาลได้บันชมรุ่นหนึ่งเลิกตึกชิดดอยสดาจเฮนรี เอาเทือกเขาโครงในพลอยทำไมเติมประเทศอันเดียตามชนิดสมุทรลองตลอดทิศจึงจะตามชนิดสมัครตลอดทิศคุณต้องโกงหลงเทือกจำนวนยังคือการโครงพลอยทำไมตามพลอยสมุทรนั้นดำไปอย่างงี้ช่วงคุณต้องการเทือกจำนวนรู้ยังประเทศว่าก็ติดกันประเทศเดียโอเคลูกบ้านเทือกธรรมดาจะตามนิวเอ่อตอบจุ่มวิ่งที่แบบปอดจุ่มวิ่งที่แบบฟิก ตามตื้อขังตะบงเราหดตัวดอลจุยขังตะบงในที่ว่าเฟกเจหรือหายท่าจุยสังคมรู้ปันโตดำน้ำมันโตเทียดเราหดตัวดอลกาลิกุปในชนามมาปอนบุนโรยกาลิสปมไปเจนี่คือจิกาเทอร์ดำน้ำบอลโลกคือปันโตตั้งปีจุยขังตะบงในที่ว่าเฟกหายหรือก็ยังหายท่าจุยสังคมนั่งรู้กับปันโตดำน้ำเทียดเราหดตัวดอลกาลิกุปในชนามมาปอน บุรีการสุดผมไปโอเคนี่คือจีพันธุ์ที่ของการทัวร์ดมนาปีตืออันเดียร์หรือบอลโลกวาสโกเดกามาโอเคยังคือการประดาวเชนปีจันทร์นี้ฮะจึงการทัวร์ตั้งนานมาดอลโลหิตมาดอลจันทร์นี้การก็เป็นต่อมาการจันทร์มวยนิตย์เด้จันทร์มวยนิตย์เด้ ยังกระต่อพิจารณาให้บันกัดเช่นมาเนี่ยเช่นมาเนี่ยให้บันกัดปอดปอดปอดเป็นมาจุ่มเช่นเช่นโอเคที่พี่ยังเยี่ยมปีกาโมจิปีนี้หรือก็ยี่ปีนั้นคือยังเยี่ยมปีกาบันตึกดาลอเมริกโดยใจด่วนจึงการรุกขึ้นที่อเมริกโดยใจด่วนโดยซาโลคริสตอฟโคลัมจึงเยี่ยมปีดงน้าในขนมการรุกรุ่มของคริสตอฟโคลัมเป็นดอกเนี่ย ยังลูกคริสตอฟโคลัมจีจุนจีอิตาลีได้บานสนาสมนึงจำนวนปีสดายปอตุเกลโอเคจึงเป็นจำนวนปีปอตุเกลอีกนี้เฮ้ยนึงเอสปานเนี่ยจำนวนปีเอสปานเด็ดเฮ้ยได้เมียนในเวจำนวนใบเครื่องนึงเตียนจึงตักจำนวนเก่าสมเนี่ยถอยดำนาวรุกรุกได้ในทำไมทำไมติดตามดับบอลอาซีนตึกฮังเล็กในชนะมาปอนบุรุษเก่าสปีโอเค ให้ลูกบ้านตัวดอลดับบอลปาฮามาในดับบอลอเมริกันดาดามิเอนประชุมก็ชราอันได้คิดท่าบ้านหมอกดอลอันเดียตัวโลกฮาวท่าประชิดชุดในตีนุท่าอังดิเจียงเนี่ยยังก่อนมาดอลก็ปาดมะบอลว่าปาดมะให้ก็ ได้เชียร์อเมริกันนะก็เกิดท่าเชียร์อันดีให้เต่ากัดหางตีนุท่าจุนจีนในตีนุหายท่าอังดิเยียงโอเคยังลูกคริสโตเฟอร์โลมันเฟอร์ดูนะใบดองเซิงเนี่ยได้กวาดปุ่มบานดังท่าเมียกวาดปุ่มดังท่าบานรุกเคยหนึ่งที่ทำไมไงแต่คราวนี้ลูกอเมริกโกเวสต์สปอซี่มันรุกเคย มันเราเคยกับพันจะล้อมได้ลูกที่สกอลล์ตอนนั้นมันเราเคยพันจะล้อมนับไปจีเกตติยุดาลูกเติบโลกได้ชิมุนูท่าอเมริกโกเอ๊ะยังไงได้ในอเมริกนั่นคือโดยสารโลกเนี่ยโลกอเมริกโก
ហើយនេះគឺជាដំណើរការក្នុងការរុករកបកគាត់ណាផែនទីក្នុងការរុករកបកគាត់ណាហេ mỗi chiếc bay hiện giờ bị đâm nào chung với những lô của lô ở Magellan ấy với những dễ bị lô đã Magellan lô Magellan bạn thuê đâm nào chỉ mua những điều về tam cường ấy nâng một lúc chiên ở bay rồi bay xong nè nó không có nằm một quan tam rồi đập vào buồn ấy có thể long cắt từ tam mà ha số một từ long thích ở đâu từ đó cho nên đập buồn ở Rio hơi rốt khơi phía khăn bông này à mà miền trọ mũi đại trụ tư mà hà Pacific từ đó cầm rong tầm rong cầm rong quá Marian rồi từ đó Philippines rồi từ lọt từ Espan vĩnh cái đó bây giờ năm đại miền một lúc sao tại đọc phẩm bảy nè tại bạn nói vậy chứ cứ gọi tôi một lúc tôi đã bay rồi nè chứ không bay rồi bay xong nè phát tái nó về đây bay trên năm cái đó gọi tôi đó cái này nè gọi tôi lọc từ Espan với cứ gọi nó xoay một lúc tại đập bầm bay nè thế chứ cứ thời bắt bóng chỉ vật chứ ra nè để xa cả phơi đồng nào rung rung tam xong mất cứ chụp ở bên xã chỉ ra nè đôi chỉ sợp xíu đôi chỉ đánh biếng này ấy rồi chụp chụp ngư để fly fly nè nhi cái chi phản tí trong cả đâm nào rục rục bọc quạt đấy nhưng cứ quạt đam chênh máu rồi này hay quạt chênh bị đồng này chênh bị spán cho mà là này hay ban quạt có lùng chúng tự lọc mà đó cái lại này mình cái lại đang bọc quạt mình mùi chết bay ca rô khinh đàn đây thông mây đời lô của ông khách nông bà rạng ấy dường dịa bì bù ông khách chứ mọi bà rạng chẳng bà rạng mọi ông khách quạt cái ca rô rô đài okay. Nơi trên năm 1497 lục dòng cá bố chương trình Finnish đại ban thuê ca nghe ở sạch ông lấy hai bàn rô khơi đập bọn Labrador dân này hư dịa đập bọn Labrador ok ok hình Campuchia Cambodia ok nơi trên năm 1597 lục dạng cá đê bà chi bà răng của bàn rô khơi đập bọn Piem sang lọ biên giả lâu rằng như thế những cứ kiểu khởi năm bốn tỷ hay cả bạn trai cặp cặp phổ lô này Portugal nâng Spain như thế chứ yên châu một trận đấu GP cứ dừng nhập cả bạn trai này phổ lô rồi biên Portugal chỉ mới nâng Spain Portugal cặp cặp nơi đồng bọn cũng không phải Portugal cứ còn tại trong khai thì chỉ mà chắc sẽ được cái chỉ mới nâng India tại bên đó đời phụ kế bạn chú luôn từ tam cùng phong phái này đồng bọn Afrik, Ấn Độ, Chân, Nhật Bản, sau đó thì đáp ứng với Portugal, bạn thua anh này cũng là Brazil, rồi Nam vô tiếp sẽ copy Afrik từ thua ta sẽ cầm năng cầm cô Ấn Độ này, ok. Vì chi phí của Spain căn cầm nơi chạc cấp phục mùi okay. Chẳng Spain căn chạc cấp phục bởi kế copy của Portugal của Spain cứ Pratana chọn căn cầm tất đây đọc thông thịnh okay. Đói bàn lớn toát từ mầm plan chạc cấp phục Alstead nơi Mexico rồi đồng bay khai thì chỉ đàn đầy Spain vậy nói chân em mà toàn pram rồi đọc bốn nói chân em mà toàn pram rồi xa xa mối ban châu từ lúc lui chạy cấp phục ăn cả đào chlo đào chọn toàn ban sầm lập năng luật bẩm lán originally rồi các bạn cao chung mấy mối nơi New Castle hả đại miền thì không chung một thà Lima dân các bạn toàn chọn toàn cao sầm lập mọi bạn vô thực đấy hay các bạn đã chung một mấy New Castle đại miền thì không muốn chung một thà Lima bảy dương dương pi chạc cấp phục này ananicum ấy dương chạc cấp phục này của ananicum chạc cấp phục espan chi chạc cấp phục đồ rương moa mũi nia sát vật
Đi đọc mùi cái mà ở trên phố này cứ sát ná Spain có bán phở ở chiếc cam dạng khôn khô chúng tôi phải chỉ chuẩn ăn cá đi dạng ăn đi dạng là phải chỉ chuẩn đại lộ cái stop có lòng còn kết thả chỉ phục vụ ăn đĩa là còn hai ăn đĩa Spain còn hồ nhớ ăn đi dạng lại bán phở ở miền cà chlong râu những cái tabat từ lâu phải chỉ chuẩn đi hãy thôi một sao thử bài sập liền nhưng thôi trên là nắng cả thầm thôi bị bắt sập liền rồi hôn mà đó đập liền nè bắt chờ nè bắt sập liền rồi hôn mà đó đập liền nè ok rồi giờ pel tại mùi sạt vọt đợi phiêu quá khát này menu thôi cả chuyện về Spain của bạn chấp đám phơi đôi chỉ bỏ bỏ thì gà lại nhưng cứ quan trọng đang kinh vô menu mà thôi cả đấy cứ cá nóm cho nó tiếc có bệnh mà cứ bị Afrik để cái hai thái Tesco bên này chỉ cảm những cái cọt chập đám thừa vị thi để bỏ được cả cứ nằm Tesco vô mà thôi cả ok chứng ở con chán chỉ mẹ cái tạm đàn có để chỉ tôi xem video mới nilo từ đó tìm bên chưa và phần bốn chưa chặt complete chưa chặt subscribe channel của group này mỗi phong làm bây giờ chưa bạn nữa video chưa mấy đã là group đang upload bản tao tiệt ở con Thank you.